Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kita di Skopian Channel. Skopian Channel adalah channel yang selalu mengangkat hal-hal penting, mengulas hal penting untuk menjadi penting agar lebih penting dari yang paling penting. Momen kali ini kita akan mengangkat budaya Depok atau budaya Betawi di acara pernikahan anaknya Bang Fahrdin dari Lumbuk, Depok. Momen kali ini kita akan mengangkat rebut dandang Depok atau Lumbuk Depok yang akan dibawakan oleh Abang Dadi. Bang Dadi, Bang Dadi. Bang Dadi. Kita simak videonya nanti di Skopian Channel kali ini. Betul udah nyampe ini rumah Neng Desta. Stop, stop, stop. Waduh. Ada yang Ini ada apaan ini rame-rame depan rumah? Lah, Bang. Lah saya kemarin mau rame-rame kemarin juga ada tujuan. Ini kayak tuan rumah. Bang, itu tuan rumahnya Neng. Babanya itu. Gak ada angin, gak ada hujan, bikin rame depan rumah, bikin macet. Ngalang-ngalangin ini. Gat. Bang. Hah? Emang serundeng kacang tanah dan mengkudu bungkus terasi. Galak amat. Galak kita. Ini abang rendeng-rendeng pada mau mana lo di tempat kudu permisi. Oh, jadi kudu permisi lewat sini. Iya. Kita permisi dulu Bang Dion. Bang numpang. Anak bagong mau liwat. Kalau lu pantas jadi anak bagong. Lah, kan kalau orang tua dulu mah begitu. Bang bang lewat. Emang lu bagong. Bang, daun mengkudu bungkus terasi bikin urap daun pepaya. Kalau ayah lewat sini kudu permisi, abang jawab salam saya. Lu belum jawab, lu belum ngucap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam bang. Bang, antang-antang tali keramat mohon diterima di kalimat. Iya. Ayah datang serombongan dengan segala hormat mohon diterima dan senang hati. Waduh. Bukan begitu, Be? Jadi udah berniat nih ya. Kasih tahu. Bang kalau emang pun lima di kalimati ambil pecit si batang kelapa. Maksud abang? Ya rombongan minta diterima dengan senang hati. Ya emang kemarin punya maksud dan tujuan apa? Belum tahu dia. Belum dikasih tahu. Sama juragan tuh. Bang, ambil pecut batang kelapa, ambil air dingin buat cuci kaki. Belum kaki abang. Wah, dia bilang kasih musim hujan. Abang nanya ayah pengantaran apa? Iya. Bang, ayah kemarin bawa pengantin laki. Oh jadi abang kemarin bawa pengantin laki. Bawa pengantin laki bang nih, Bang Dion. Siapa? Bang Dion. Eh, Bang Dion siapa nama emaknya? Banyak. Masih apa, Mak? Biarin lu kagak ikut rapat sih lu. Jamila. Masih Jamila. Iya. Eh, siapa yang nama sebelah? Lah, Ya, ganteng apa nanya lu? Lu coba. Ibu siapa namanya bu? Ya iya lembut banget sih jago. Kan yang gua tanya perempuan bukannya lo. Kudu alus. Gak kudu halus, lemah lembut perempuan mah. Namanya Hamidah dong. Oh, Ibu Hamidah. Hamidah. Iya. Eh, kalau begitu ambil air dingin buat cuci kaki, pikul tahu sama beratnya. Apa maksud abang? Abang kemarin ngantar pengantin laki, Ya. yang udah tahu sama persyaratannya. Ya, ada persyaratan. Oh, bang. Kalau ayah niat datang udah kemarin bang soal persyaratan, abang nggak usah takut-takut, abang sebutin deh. Udah ada siapin semuanya. Waduh. Udah berniat berarti. Udah niat bang. Eh, kalau begitu bang syaratnya ambil paku di para-para tepuk tangan nyaring bunyinya. Maksud abang? Kalau abang kemarin bawa jawara, saya pengen lihat jalan tangannya. Oh jadi abang pengen lihat jalan. Udah ada siapin semuanya. Waduh. Udah berniat berarti. Udah niat bang. Eh, kalau begitu bang syaratnya ambil paku di para-para tepuk tangan nyaring bunyinya. Maksud abang? Kalau abang kemarin bawa jawara, saya pengen lihat jalan tangannya. Oh jadi abang pengen lihat jalan tangannya jawara? Iya. Bekal tamu. Bukan tamu. Bang, Bapak hijau ditusuk batik naik perahu lurus jalannya. Udah baik kagak pada mati. Nih abang lihat jurus jalan tangannya. Nih. Kecil bukan sembarang kecil bang. Eh? Kasih yang lamaan deh. Biar Bapak Udin gegap. Anaknya bang Marem ini ya. Menang nih, ntar disawin Bapak Udin. Kalau duit mah gampang nih. Oh, lumayan. Buat beli es bonbon ntar katanya. Lu pengen dapat duit, lu kembali kecil. Itu buset. Bagaimana, Bang? Nih udah ngeluarin aja jawara. Ini baru anak. Belum terba banyak. Ada nggak kira-kira? Tanah kosong tanemin sawi, badan berasa habis macul. Tujuh. Belum bisa ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Nah, coba lu buktiin. Jadi siapa? Tadi pesen gua. Tuan rumah minta, oh yang mau dada gede, yang kayak kebo, suruh turun. Panggil. Agak ada urusan dia mau pakai lepis. Jadi kapan nggak ada kegedean? Musik. Musik. Nih, au kemana tukang musik? Mana dia? Lanjut. Konslet. Udah, coba segitu. Cuma pul beli album ini loh. Yang begini di rumah gua karungan. Namanya jago. Cecek. Sayur. Lawan, Bang. Ada kagak? Oke. Ikan betutu lagi ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Masuk abang. Kalau emang lu sengaja pada mau masuk nih, rubin dulu palang pintunya. Ngerubuhin palang pintu be. Buset. Arah begini, Bang. Kalau emang sudah ngerubuhin palang pintu, pelan-pelan sober bambu lebih pelan sober berdarah. Iya. Jangan kata palang pintu nih hari kalian kereta masih bisa gue dobrak. Nah, gua lama di Banten. Tukang dagang. Nih, jawara gua. Lah ini. Ini gua. Iya. Lah modelan ini mah tonjok keluar ingus. Lu buktiin. Gua udah banyak ngomong. Deh bang, jagoan gue. Gimana? Udah mulai masuk nih. Bang, bekicot di atas kereta semut rang-rang di dalam sirih. Lumayan. Gocap. Minggir, minggir. Lu geramak buka baju. Lah gua biarin tuan gua kagak. Alah. Kering katanya bukannya topeng monyet. Lu ketabuin musik gua gamparin semua. Ya jadi kalau udah ngarah kan udah ada begini nih. Kalian nggak bisa Iya, Bang. Iya. Dia sak. Dia sakti. Ini saat aku. Tuh, tuh. Bentar. Nah, lagi gua. Bang enak lu, bang enak lu. Lawan tuh. Eh, nabok pelan-pelan. Begini nih. Nabok begini pelan-pelan. Udah banget. Udah. Gope gua dan rumah. Jang, lawan Jang. Ih, lawan. Gula ke saya. Tas, eh. Tak, satu. Dua, tiga, tes. Dua. Tenang, Bang, tenang. Mantep dah bang. Masih punya napas, Jang. Iya. Dicorongin pakai gituan. Langsung ngoborin lu. Aki-aki saparan ya. Boleh jadi gua saparan sebab gua beranda ke bulan mulut. Karena gua bukan sabar. Lah itu mah namanya bukan saparan. Karena teman gua cantik betong bulan mulut banyak yang sedekah. Iya dah. Mulut lagi mulut. Gua kata lagi. Gua siapa yang gua samberin lah mah. Ayo. Bas! Hes! Tuh. Gua tekuk. Nih, nih, Buset gua digandel. nih gua tekuk nih. Ya elah, gua entak pengen tahu. Gua kentus nih. Lu apa ini nih? Nempoin apa, Cang? Jangan beneran. Kayak ngintip orang mah kalau mandi. mah yang benar. Buset. Awas, awas, sampai kubak lu gampar, Mat. Lama habis gigi gua. Jangan oleh sono. Ya, Bang, giginya ompong bukan ganti digampar. Apa? Kenyangan ngenyil. Ya buset. Hah, ini jurus apa sih? Ubah jurus apa kayak ada? Tilil ah, tilil. Ada. Ya, Air, air, mana air. Has, clear. Tuh. Nah, tuh. Eh. Belum tajam itu. Ya, enggak, udah, nyerah aja. Gimana bang? Udah kalah nih juara jago-jago abang. Masih ada lagi nggak? Masih ada lagi syaratnya bang. Syarat apa lagi bang? Angin ribut di kota Padang lantaran takut lari ke Belandongan. Galak amat bang. Lalu rebut tiga punya dangdang baru sah kita rombongan. Oh jadi yang rebut itu punya dangdang? Iya, tradisi kota Depok. Waduh, iya. Eh, bang anak kecil lari tengah ladang. Ambil gel batu jalan dari so kecil buat rebut abang punya dangdang. Nih abang kenalin aja jago nomor satu nggak pernah kalah kalau udah diadu. Wow, saya gua. Udah, layanin lah. Lawan, lawan. Pokoknya jangan lupa lu like, lu komen, lu subrek. Tuh ada lonceng di pojok. Lu takol tuh sampai bunyi lenteng. Iya, lu tonton tuh channelnya si Sekopian. Tuh ya, tonton. Adek lu kali ini. Lu itu, lu mau punya ponakan kagak punya apa-apa. Lu bocah apa kayak gede? Surupan kali ya. Lah iya gua. Gue lu. Awas lu. Sangar doang lu cengeng. Dah capek gua. Gimana bang? Boleh masuk nih? Kalau begini kagak udah-udahnya, Bang. Bang, pakai sepatu lain sebelah gua jambu matanya busuk. Maksud apa, Bang? Saya sebagai palang pintu ngaku kalah. Buruan rombongan diburu masuk. Udah boleh masuk nih? Ya udah. Alhamdulillah kalau udah boleh masuk mah. Kalau begitu, Bang, sekali lagi saya ucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Almarhum saya nikahkan dan saya kawinkan putri saya Nista Ajaha kepadamu dengan mas kawin cincin emas 5 gram dibayar tunai. Terima nikah dan putrinya Desta Azara binti Muhammad Fahmi dengan mas kawin tersebut tunai. Alhamdulillah. Ini masuk. Jurus lurusnya satu pasang dua sambung. Bye bye, bye bye, bye bye. Itu golok. Inilah dia dari Sanggar Pusaka Cijago. Mana tepuk tangannya semuanya? Iya. Tuh. Keren banget. Tarian lelengitan katanya. Lelengitan. Lah sendiri itu dia, temenin kali yuk. Tiga Itu dia mau mencak apa bagaimana ceritanya itu? Iya, inilah persembahan dari tari lelengitan dari Sinar Fajar pimpinan Bapak Nisa. Boleh beri tepuk tangan yang meriah. Ngantina sawah jeung pasir. Ampun Gusti. Ya beri tepuk tangan yang meriah. Langitan goreng langitan Dekamanakan Dekamanakan Dongeng indah ketemu teraji langit nu asri widadari turunan tinggal di kahyangan langitan goreng langitan dekamanakan iya dekamanakan.